Cek. Cek. Tes 1 2. Tes, tes. Salam. Parahlado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pas satu tu sudah ruas. Doho tamu nomor minggu di Tikion. Suang sungoni ruas Huria, nama doti permingguan. Marhite live streaming. Horas madita salutna. Tapuji matuhata marinde maita sian bukende nomor 574 ayat 1 ayat 3. Malu
Mar hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia na tumo palangi dohot tanoon. Amin. Sa tangihon maswarakku ale Jehovah mulu jauh ahu. Didok rohakku ho mandok. Luluihamu mabohikku atong bohim mana hulului ale Jehovah. Saya undang mata bunihon bohim maradop ponau. Jehovah do panondangi diau dot hatu autku. Tung midai se mama biarahu. Jehovah do pertano batoan ni ngolukku. Tung mida ise maau biya haton. Haleluya. Tuhan debata pergugun na suatu dosan amanamin na dibunaw ginjang usehon matondim na badiay dohot apistaran na siat koi tusaluh huriam asalam rarat jalalam hot hatam na badiay ditonga-tonga ni hamion lehon mahiras ni roha di naposom menjami tahun hatam asalam pita jalalam ganda huriam na badiay patok tong ma huhut rohanami manguluiho sahat ro di ujung di bagasan haporsyaon na ture mar hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ta puji Tuhan ta marende ta sianukeun de nomor 802 ayat sada. Tangihon hamu ma patik ni debata ima patik pawaluhon dohot lapatanna patik pawaluhon unaho manakko dia do lapatan ni ondo ikon dihabiari rohatta debata jala ikon holong rohatta di ibana asa unang hita olo mandobo hepeng ni dongan jolma manang mambayan bisuk-bisuk mangalat suppon buniaga ikut si pagandaon ni rohatta do arta ni dongan jala siramoto noton ido sahana atong rak magido gugo magita lau mangulahon patik nai ali Tuhan debata saya pergugu imami mangulahon nombar tu patik ni. Amin. Angklung sian seksi parupuan. Cek. Cek.
Tapuji matuhatta marende mayeta sian bukuende nomor 191 ayat 1 ayat 2. Tatawati mahadosata to adopani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami pergugu na suhatu dosan parasiroha midahami nadangulon. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatan dohami tubuh jaladang adong haperseaon di bagasan rohanami hian. Saluhut dohami manimbil sian akkadalanmu. Matsay gudang do pangalosion nami di patikmu. Alai ingot mahami alai Tuhan, alani denggan ibasam dohot asini roham, sayunang paingot-ingot akka dosani haposon nami dot pangalasion nami, sayingot mahami hombar tu asini roham, dohot denggan ibasam, alani guarmu, alai Tuhan Yesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi, amin. Tabigi maha tabaga-baga taringot tu hasisani dosa. Songo sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomodo rohak kumida hamatean ni perjahat. Na lomodo rohak kumida hamumulak ni perjahati tumadik kondalanna asa mangulu ibana. Hasangapon madi debatana diginjang. Amin. Tapuji tu atas dan buku ende nomor 452 ayat 1.
Tapi kimahatan di debata turpuk ni hari mingguon imana tersurat sian buku Yohanes 5 mamuka sian ayat sada 1 ayat siha tajahama namar sikat sorin namar sahid di Paridian Bethesda. Salpuni adong ma pesta ni halak Yahudi jadi nakok ma Yesus tu Jerusalem. Biru-biru Paridian Bethesda anggo di hataheda iba dosa kosoko disi. Marpeahan do disi torop halak na hatsitan nama pitung na sarion na tiarapon akan nape maimahon hagugut sang di aiki. Alai adong madesi sahalak naung 38 tahun leleng na marsahit. Jadi didok marsaiti mamangalusi ibana iale tuan dang adong par huautku namano guau tu paridiani di gugut sang niaki ay mandok rodo piau nunga di joloani na asing au mijur. Jadi pitor hisar ma jolmai dihindat ma lagena laos mardalan ma alai ari sabat dotoho na sadari ido sahakna martua doa kana tumangihon hatani debata jalanau peopsa amin. Kor inahanna.
Puji matuhatta sian bukende nomor 400 ayat 1 ayat 2. Posroh aku di Tuhanku dan berbentar hirimu. Ondo totong tangi aku tulangmu apa tahu lebih posroh hati sai patu senai Tindakon maha persyottai songonai na tindakon idongata sa porsyaon di sandok purtiwion rapma hitamandok au porsya di debata Jehova ido ama pargugo naso atudosan nat mo palangi dohotano au porsya di Yesus Kristus anak ni debata Jehova nasa sedai imana tinubune si Maria na kebegabian si Antoni perbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumona bernit di panghuman silatus mana mate terpajar do ibana dia persilang na tua tu benua todo dong ditanom na mulak mengulu dari patoluhon na mana itu surgo la hundul tu siamun di debata Jehova amanai karuna suatu rusani disima ibana pa mamulak sugo tu tanoon manguhumi anak na mangulu dohot namate au persea di tondi perbadia jaladong sada huria nabadia huria hatopan ni hala Kristen akan nabadia doho dia sisani dosa doho dia hate namandok mulak mangulu dosugo dagni hala na mate doho dia nguluan nasara sudah amin. Tabegi ma tikting huriatta namasa di minggu ta sadarion. Horas madihita saluhutna songon na patakasot tikting di tonga-tonga di huriatta imana nang pamasonna dohot namasa di bagasa sa minggon hujaha hamima sian joloon jalata parrohon ma di jolo sian slide ia guar ni minggutta sadarion ima minggu ek Saudi saya tangihon ma suaraku ali Jehova Psalmen 27 ayat 7. Topik minggu sadarion ditangihon debatado jauh-jauh ni partigor. 2.1 Sermon Parhalado. Sermon Parhalado pada hari Selasa tanggal 31 Mei 2022 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 Pelayanan Firman. Pada hari ini Minggu 29 Mei 2022 dalam ibadah sore pukul 16.30 WIB yang akan menyampaikan firman Tuhan adalah Pendeta Dixon Sitinjak STH, Pendeta Fungsional Distrik 18 Jabarteng Die. Kiranya firman yang disampaikan dapat meningkatkan iman percaya kita. Yang berikut 3.2
pilihan Namarboho. Pada hari ini Minggu 29 Mei 2022, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan Namarboho untuk keperluan pengembangan masyarakat HKBP. Yang berikut 5.1 CD khusus. Pada hari ini Minggu 29 Mei 2022, dalam ibadah sore 16.30 WIB, gereja kita akan melaksanakan CD khusus kepada saudari Indah Juita Ruth Cahaya Lumban Gaul. Yang berikut 5.2 perayaan Pentakosta yang pertama naparjolo doho napaduahon. A. Pada hari Minggu tanggal 5 Juni 2022, gereja kita melaksanakan ibadah perayaan Hari Pentakosta manang parningotan Ari Hasasaur nitod di Parbadia. Perjolo ibadah seperti biasa dengan 3 kali kebaktian, ibadah pagi, siang, dan sore. B. Pada hari Senin tanggal 6 Juni 2022 adalah perayaan Hari Pentakosta atau parningotan Ari Hasasaur nitod di Parbadia napaduahon. Gereja kita akan melaksanakan ibadah masuk pukul 19.00 WIB. Dimohon kepada seksi-seksi untuk mengisi kor dalam ibadah tersebut. Yang berikut 5.3 kebaktian sekolah minggu. Kebaktian sekolah minggu akan dimulai kembali dengan tatap muka pada hari Minggu 5 Juni 2022 dengan kebaktian bergilir dengan jadwal sebagai berikut. Yang pertama, Minggu na perjolo kelas C, Minggu na paduahon kelas B, Minggu na patuluhon kelas A, Minggu na papaton kelas PGTK. Dan apabila ada minggu yang kelima, kembali ke kelas C, masuk pukul 7.30 WIB. Akan disiarkan melalui live streaming. Dihimbau kepada anak sekolah minggu yang bukan jadwal tetap tatap muka supaya mengikuti dari rumah masing-masing. Yang berikut 5.4 libur nasional manang hari lahir Pancasila. Terhitung dari tanggal 30 Mei sampai tanggal 4 Juni 2022, sermon wek dan kategorial diliburkan kecuali sermon parhalado dan parguru malua. Yang berikut 5.5 pemesanan buku ataupun pajonok dan mendekat strip jamita. Gereja kita akan memesan buku pajonok atau mendekat periode Juli sampai dengan Desember 2022 bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi sintua weknya paling lambat hari Minggu tanggal 5 Juni 2022. Songonima titing namasa dohok nanayang si pamasaon di tonga-tonga ni Huriata. Tuhan memberkati. Horas. Et sada doho tudutna uhut papungon pelian na perjolo. Roh
dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramo tiaka tiate muna dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hurian itu hatta na hinaolongan di bagasan kuarni Tuhan Yesus Kristus. Songoni manang dihamu aka manami inanami naposo bulung remaja salu namahamu nama dohoti parmingguon marite live streaming di ngana munabe hatani debata dihita di minggu tasadarion imana tarsurat di pesalmen 10 ayat 1 ayat 6 do mahamu majaha tajahama mar responsoria. Tangiang sian si Daud, say tangihon ma hasitongan ale Jehovah, tangihon ma alu-alukon, say tarehon ma pinggol mutu tangyakon, sian bibir naso marpangasi. Nunga didodo horo haki, ditikir hobor nginnai, dilala ho doahu hape dangadong jupang ho hupopangi doa kapikiraku asaunang mangalaosi pamangaku. Sai diihut-ihut laka-lakaku doa kabugasmu dang maor-aor pangalakakku. Sai hodo pajojo ai dia lusi hodo au ale debata sai tarehon ma pinggol mutuahu tangihon mahatakon ima yang go sahakna uriani tuhata na inaolongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus di padar jala di pahot turpukta sadariodo uduk di ari hana naik ni Tuhan Yesus asalam hot rohani akana porsiai di tangyangna molona dari minggui nunga tatangi hot jamita marhite minggu rogate na marsuru hita asasai toktong marsi hohot martangyang marhite ni hatani panurang Jakobus nama dok molo marsak hamu molo marsak ho dilopi matangan namar tangyang molo marlas ni roha maredde maninna jala di padar pandurang Jakobusiro hata nama cayapit di tonga-tonga ni ngolu ni naporsea di tangyangna marite hata ni jamita ni minggu nasalpu nama dok margogo situtudo tangyang ni naporsea molo dihaburjuhon mau liate iro nang napinaho ni si parpesalmen di minggu ek Saudi sadarion asa manoktong martangiang ala memang ngoluon mubau-ubah do arong namarlas ni roha arong namarsak jala hupaingo johamu taringot tuedde naung macai lilikianon kur edeon arong masalah marhasohotan amat tau margas manukalit unang jo mekelamu ala kisahnya taruh binahurok kongwarna dang cerita ilustrasi onate kisahnya taron jadi manguli mamat tas si manukaliton guru de si manukalit marhasohotan leleng di paimayanakon alai Roma padagamon las rohani amat taon HP dak sadia leleng tilaha ibu tamu di tilaha modding padua hon dielek musi itu takut Tuhani martangiang dilihat Tuhani musi padua lihon nah inna sarupa dak sadia leleng modding
Tolu heli mamasa si songoni, bayak kamu ma. Molo pola tuhita masa songoni, dado honot tama ay dia do Tuhan, namar miam doho. Gay na di beko Tuhan, diliak ko di ucatto, nabaru Tuhan pemberon takatara, tu Tuhani. Ala yang gua amat tahun, saya di barukil hoddo tu Tuhani. Jala di tangyang nai, maritengok nai, ikarang imana may de kur. Nasa jujud de hojol ma mencari Tuhan. Ama guarni kur nai, sinaboto. Ciptaan guru desi manungkalit. Arong nama boto dikasih hadiah. Wah itu dong, setor songon na semangat tamu. Habis waktu, itu dong. Habis waktu dah. Barak saya torusan no sampai habis jam itu udang dawak muna. Di karang imana ma edde lulu dorohaki. Di dia do debataki. Sabil mardalan ibana di Batang ini si poholon tu piaraja mardalan neng marminggu do naik karejo di kantor pusat. Saya medena lulu dorohaki. Di Batang ini haumai. Si pata naik tinggang gimana di haumei? Ay dilihat Tuhan ni diucan naik tinggang, naik tepas alani, balgani baru kilon na dihilala, maradok pod debata, naik tepas nama naik tinggang, di bagasan parit deonai toktong tu debata. Jala molotado perrohata tu gubernur Jawa Barat nuaing Ridwan Kamil ikodo do itamananya koni dianak kon nasida Emeril Kan Mumtaz nasodapo do pesatu nuaing naik sikola do HP pataruhosa molotung sodapo do pesatu nuaing HP gabe marmara majo tarok alarang dapo do pesatu nuaing rupani ate saya si marohani Tuhan dilehon ke di gubernur ta asabui dapot somar mara sehat manang nadia penuaing nama satu ibana dia manuaing dohonon ni pasti ma tutuhani doi mangalu-alu alania ala ni ngongon ni pakilalaan gabi ko tu dewata nama ibana marhaporusan gabi ko kolat tu jahuba nama ibana mangalu-alu gabi holai ko tu jahuba na mahita laho maninggak kon saluhut holsoni rohatta hirasongoni ro edde ni sidauton edde don pesalmen 10 pituon marrumak kon edde na marisihon tangiang didok ibana songonon ali jahuba sai tangihon ma alu-alukon di lalaiban ang adaw be Tuhani dang ditareho be pinggol na manangihon ibana sehingga marhusari marohana dedehon maed ni tangiangon maradupon musuna na mangongkop hosana imasi Saul napolek ko mertabuni ibana sonong mate hape suarok kula na sala suarong kula na hurang denggan hupak pangi do pamangakku ninna ari boto amu do hupak pangi saya menghitung-hitung perilakuku hari ini tak koto hero hamu mangetong-etong manang hita mangetong-etong ulat tasadarion borong ini dungi martangiang mahita tutuhani rupani mangalopit tangan hupak pangi do pamangakku marado podong aku lapatan na hero pamangat taon salpu madok kata gabi kota topo tidosat tatu debata ngaci rohani siado nak kape hubaen masal puhu hatakku nitta gabi tatopoti matu debata salatta do dosatta manang dakkeado towe ma songoni mai marsal pu anak kari geri sipata malubihu pi hatatta sohiata pa husor di bagasar rohatta maradu haci rohani dongatta sipata marhite paddo hatta dakya pola tapa husori jala tapar hatopo ra di bagasan ngulut tala yang gosi Daud Tuhan hupo pangi do pamangakku bogas mudohu iuton ulaum mudohu ulahon hasitongat dohu pajongjong
di tengah-tengah di bangsa Israelon alai rodo tuau na mangonggop hosakku ninna ibana ma di pesalme 10 pituon songonima parniahapan ni si Daud dungi martangi yang maibana maredde ale Jehova sai tangihon ma tangiakon jalatarehon pinggolmu maradopon hatakku dohot elehelekku dohot alualukku dohot parsobahokku tuadopanmu para sirohai heado dihilalahamu parniahapan nama cehacit maradu sai hiranek tinggang nama hita parniahapan nama cengok-ngot penderitaan yang amat sangat yang kita rasakan Tuhan jauh, Tuhan tidak mendengar, bahkan Tuhan telah meninggalkan kita karena kita selangkah lagi akan mati dan kita sudah berada pada titik nadir yang membahayakan. Ngulutta do tahapor siota dungi marsoba mahita tutuhani dungi tadokma ali Tuhan sai tangihon ma anggu-angguku jala tarehon pinggolmu maradopon hatakku pangidoaku dot elehelekku ninnahita rupani songon edeni amat taguru si manukali nakkiningani alai di boto ibana do di bagasan pos ni roha do saluhutak kan hapor siai di bagasan hapor siaot do hita mai maho pangurupion ni Tuhani ai sudero tangiak tadi tangihon debata sotung ganggu berohatara sudero tangiak tadi tangihon debata sudero sude molomar tangiak kamu yakin doamu ditangihon Tuhani berarti sudero tangiak tadi tangihon debata sude alaidak sude dioloi sudero tangiak tai di tangihon debata sude alaidak sude di lehon songon natadoki irotong iro banda dangolo hita masadi martangiang macohok mangido mangalualu tu debata di bagasan saluhut pangidoata iro banda diuduti amata iedena di bagasan hatani lulu doa tutu hari dina umban maporu sautu jolomi mangi dosianna ima mangi dosianna sarwaki apuli marohaku nasai toktong sai marsakon papir dohok todikku asa hot pikirakon hera pung edemunai ya kainang nama belwi itu kamu nak kening edeni natta nama beluon oh Tuhan toi tangi aku imakan tersongni nak kening hera pas do rupani baru ayat 2 na sai patogu hapor seaoku jadi akainang nama belu molo martangiak kamu huhut patugu hamu hapor siamu nada hiroto unang martangiang ay ditangiot tuat ni no yang tangiangon naruhat tarupani ay diboto Tuhani do yang tangiangon pokok nata tangiak koma tabangido matu Tuhani tailek koma tu dewata tatingkak koma nasa holsoni rohatta tu ibana di bagasan saluhut pangiduatta unang martangiak kita dangol sisilon hapor siaota songon jamitak kuna dari minggu hulak ko juala pertengah minggu pagi do dari minggu ikan hamu kainang seksi parupuani namarang kelung nak kening angklung muna ku mau cinta Yesus dohot nak kisah danai teh ayo apa surat tu so botu be majahani ayah dono yang majahon kumasuki gerbangnya imana kening angklung munai molo nang dihaholongi hamu tuhat tai dungi di papos samu doro hamu na tutang yang munai hirutong unang itanyakon Tuhan ramoti mana kok kuda
di pangaratuan na padao parmaraan nina. Amin. Wiu 6 bulan itorjantungan na anak ko na turubut telepon ana ba kabar mo na sehat do main na mada sehat do ape mang ayaraw nakining ambulans ngiyuk ijolo jabuon na bah puasa ambulans ngiyuk tarok tok mualom ambulans na pedi Cimahi do anak kon na di Surabaya contohna dia dok perdumuan ni tu sadok tu sona te soni mai ta sipata martangiang tatangyak ko dolai dang pos roata songot tangyang ni na martangyangi keluar sian rumah sakit wado kira-kira nomor saiton olan ngai foto hamui benterjemahkan ikan baru ibere ngamang nomor saya itu dang leleng be namun siat tuh habe baru itangyakon baru dupe itangyakon romusai nama nang kunonina hubereng peba masuk ngali pak nain namun siat ijama oro pak non tiki martangyang ijama pak non ngaliat tong habe ala na marasedo tong kan marasedo ruangani ngali bah pak nain na dang leleng be namun siat jadi habe baru itangyakon kan ala yang kohita iko pos dorohata tu debata bahasa di dokter pukon saya tangihon ma hasitongan jadi dia batatai tuhatai parhasitongan do hodo rajakku hodo tuhaku inahan nanak kining jadi memang mau lihat madi inahan nate arong ko penasenon inahan na do mamot tongak kay inahan na ida salam gudak talakon inang burugul tumbare duro nak kining sa semangat talakonin na rohana au pineng dohok nak kini ngala di semangat tu. Ini rupanya lain semangat nak. Ai akan nama valor record urupan. Salah seruan nasi dari rupanya teh. Jadi nadi hari nadi ada tahe. Nadi Rabu. Roma kainahan noda. Jong maju amak padita ina. Ba jong kami tong. Lau Roma roh halakoni narohat tong. Oh. Mardumu las baik tortorina ala padita sirai maloma bain musik nga tortorhon bajo amang siak kami sajuta tu pembangun beh iba dua ka inahan na ba naroak rupani torsongon na ukap rohak rupani beh kena mebeluon laus nasida berjolo jala ihut mabain ni tormanarihon nariko dihuriai ni naroha rupani dang nariko dihalakon di pikiro nasing alai itor disarihon jadi naneng hurok disiak kam sude mahitara sude ngadong husip-husip nami tu seksi parupuak kaduan tapatu upamai seksi ama ahana boy bainon na nanggo pala kurnian jadi mau lari korpe ngai bat tongi ngaja goy hari Senin Pentakosta kedua Pentakosta 2 hari Senin. Tong majo marangkluk kamu ini. Siap bamu? Siap, bagus. Hamu lansia, maret de majonian. Alana molo hari padua honon, parni saya lungu nas 3 halak gohi tahun. Arong mesan onom. Isono 4. Isono tar alaodo unggodak sipatahudu 10. Welu. Imanaro pesta padua hon. Jadi mulubui sudah sonak kapengurus seksi asabui markur molo so angklung peseksi parapun nanukur di Pentakosta Paduahon asa rame jo itatongan nomor Pentakosta Paduahon alania kamang hot do Tuhani maka jong jokon hasit tonganna hot do Tuhani maka jong jokon padanna molo iro debata tui tabarite akan panuri rangi alani pangalaos yommu ibana tartulang jala binahen ni bugangna malum dihilala ape tu ibana picak-picang hajahaton nasosiula hajahaton Yesus ale ape tu ibana
dihau pinar silangi, via dolorosa, gabbata, dohot, gulguta. Apa itu Tuhani sudah picak-picak ni aja atota. Jalan ngadi padat to ni, di badan Narobi, jala saud doi di patu pa Yesus, di hari hama matenai. Jala di popai do hita madok, ala yang go di hari patuluhon. Hehe do ausian namate, hahehe on nai. Opak puluh hari hurongani hamu asa pahotok kapor siamuna, dungi manai kau tu banugi janglina, hana naik ngai, hot di bagasan hasit tongan. Jala hari Minggu naneng ro, jalot tama badan ni dewata. Napasor hok kita berhiti tot di porbadia. Gabi tot di maringan diau. Tot di ni dewata maringan di hamu. Tot di ni dewata maringan di rohan yak kana porsiai. Dang be pola mulu mangalualu hita gugu suarata. Dak pola be. Alai marhusi pehita di tangihot dewata. Ai di rohatta tot di ni dewata maringan dihita di bagasan badan ni dewata nanaik pasaur hotu hita hasa saur ni tod di porbadia parhasi tongat Tuhani iro baina manoktong hita martangiang somuba-uba hita martangiang pos rohatta mangelek kontu dewata pangiduatta rohot elek-elekta sai tangihon ma ale Jehovah tangiaku ai debata parhasito ngadoho naso muba naso mose padamu padan haluaon padan hasonangan tuak kana porsiai berek kita mada lima dak songojol matuhanon nasai muba-uba jadi unang adong hitaon na marpangusadean tuhagogon ni jolma unang manang unang adong hita na marpangusadea tuarta dang hoti mubadui unang marpangusadea tuna di tanoon dang adong na ho di tanoon ala yang go Tuhani ho do dang adong kan na ho di tanokan bahita pe bereng hita mani dang adong na hot di portibion suderu muba-uba gari inatta muba amat tapi muba ilalamu ramu muba ni amatta do inatta babas tidui ayang go tiki mardongan-dongan ditiki rupani basoina marah kaulah bulanku kaulah bintangku gara-gara kau banyak utangku begitu tong rela do iba marutang asal mati nopot si burua di dah marutang do beto rak manggara dua di naro arto ka balok mesi rupani horo bintang horo bulaku be urang botiki mardongan ba molo marsait tato patok do tinobot nuaing molo marsait tinata bolo nama bolo sobinereng manang idok buti berkau ngada songon na haci bapak kilalaku na nebe bekori ngurupani itu di olo songon itak kamon ade maradopon ima perubani ima anggo tikiro isot do nak padita berarti asli do ni deh daang nanek kuro rupanya kadong asong ni si pata kan ba dang lo asonon tertuk dah boruni rajai nek tertuk kon ni halapu tado maniop rupani bahkan olo do gabi batu salah ni muruka batu tertuk tiki mardongan tertuk dongan ni bon alang batuon so boto ninganan naningon hape so bigi ya taroni ala itu batuon do bamuruk gabi alani ho tertuk-tukon si pakko mabuti duk saut mu baro tertuk beiba berarti dulau kamu alai boto kamu kan torarong marhusi di berarti di boto kan berarti jono tu si mana udah rupani torato bo ena marhua do kerejonion dasar terdasar do tempurung dasar
Tu dia do pakyon si malolong yon. Torni ondo rupani. Dabuti hape tiki mardongani neng madabu tertiniop. So madabu maho atarni ada. Sona pas rupani teh. Muba do kan? Ala yang go debata rang muba. Hasitongan ni debata pasaoron na tuhitari minggu marite toddi porbadia, toddi pangurupi, toddi pangajari, toddi pangodianon, toddi habaranion. Aku tidak memberi kepada roh ketakutan untuk berdoa kepada Tuhan, tetapi roh keberanian dan pangarajayot diri. Asa toddi na naik saor tu hita hari Minggu mengurupi hita martangiang, madasdasi hita martangiang, manosoi hita mangino tu dewata, sian nasa rohatta, do sian nasa pikirata. Alani manangise jol mana marsa di son, manangise jol mana marsa nuaing mengalu-alu matu dewata, mengalu-alu matu Tuhani, unang tu portibion, ai portibion mubau bado, aleng go dewata parhasitongan. Portibion mosedo ala yang go dewata hot asi ni rohana, dohot holong ni rohana, tuaka naporsea laho mengalinggomi hita pola marhite biji matanya sian pamereng ni dewata di linggomi hita iro hatanokan sai diuti todo lakakku jala sai hodo mangalusiahu ali jahuba sai homa mangurupiahu. Pesalmen 50 ayat 5. Jala jauh mau jumpa rihagugotan asa hubalua ho. Asa iro dipuji ho guarhu. Jauh mau jumpa rihagugotan. Ta jauh tai olo ramar dongan ilu alani hacina. Olo mardongan tangis alani parirna songon hatani edenak kini ani di pausor-usor ramu edenak kini tabu-tabu ede kan korpe do angklung tabu ni namar mingguon penuh berkat dulu ma'awon oh Tuhan bereng jo berkamu jo begi anggukon rodo hoto akadongan inna umma mengapian iya roh amu mengapian iya dongan ditopot Tuhan aurang ditopot topot nang awon Yesus Tuhan bege anggukon rodo hoto akadongan topot atongau ima lu-alu ni naporsea unak kolak kalakan Tuhan topot sehirana passa Tuhan melawat Tuhan lewat Tuhan ketika melawat umatnya tu isedoi lawat tu berjabuat do tu halakat do ya awa ima angku-angku ni parede buku ede nak kiningani dulu pe hola di dulu pe hita ay hola di dulu Tuhani di hita pesal metolu ayat sia madok ay makuling ibana majadi ma madokon ibana jongjong ma dangadong na sudat molonung ngasakak ni dewata dangadong na mangotapi kalau sudah rencana Allah kalau Tuhan berkata direndahkan ia akan direndahkan kalau Tuhan berkata terangkatlah maka akan terangkat sonak kiniani namar saya di BTSD neng malu po inna Tuhan Yesus kan sebetulnya kamang dot tamu kainang molo namar sahid sukuno do peneng malu apa pasti neng malu ikan marsahid tiba dungi Roma jol mamadok neng malu po nina eleng go Yesus suku do neng malu po amang ima Tuhan dia gugucang niaki ala marsahid tau perpudiau ina tarsokon ima molo bahasa hitau rupane atau ngangka malagem hehe maho ma molo nung ngamarsaktap Tuhani tulup lalu tau marsahid sakka babahata madok hehe maho angka malagem merdalam maho merdalan
molonunga Tuhani madok. Alani molonunga madok Tuhani, ima sielek konota, ale Tuhan makulik maho. Madok kom maho, asa saut, natapangidui di bagasan ngulutta. Madasdasi hita, asa unang macohot martangiang. 30 tahun. Arong ison marsahit 20 tahun. Arong dison 30. Talo do pehamu tu na di BTSD 30 tahun. Niyan arong goruas tau 40 tahun nate. Nabenge mayat tong inatay. Mangurus-urus anak ngay. Mulai tubuh satu marumuro 40 tahun. Iro ban na hudok tu inatay nga sumuruk ko nang siyasan na BTSD. 30 tahun do na BTSD. Ho o 40 tahun puang. O 40 tahun. Mertua maho. Pangido matutuhani asa makuling Tuhani nina hami rupani naro mamakuling inasida. Arong goda 20 tahun. Aka ruasta na di bagasan parsahiton. Manok tong may bana martangiang, manok tong may bana mangido ay dirot diturpukon say tangihon maale Jehovah suaraku. Molo jauh-jauh au tuho. Molo martangiang au. Iruban na jauh-jauh doau tutuhaki na say toktong manatapau. Postorohaku toktong di Tuhan debata. Na mangrupi hita. Na madongani hita di sudi tangyakta maritesiani sabam rohatta na manguluon molo rope si taonon benget rohatta jala tangiang sinjatatta mangadopi saluhna. Amin. Martangiang mahita mauliate madiho Tuhan di papos hatam nabadiyay dohami alay Tuhan asa martangiang ay ditangyokor tangyang nami. Jala di tangyokor jauh-jauh suara nami. Alay Tuhan sude mahami majauhon arsa ni rohanami si pikiran nami tu arupanmu. Songoni mali Tuhan nak si pikiran niaka bangso nami. Pemimpin negara nami. Dohot pemimpin regional tingkat provinsi Ridwan Kamil, Gubernur Jawa Barat. Manangahape Tuhan namasa di nasida urupima. Say patudu ali Tuhan di dia yanakon nasidai urupima nasida. Jala unang gotos pakirimon ni rohana sida. Ay hodo de bata na patupahon sa luhut na hobar tu sakkamu. Ali Tuhan di yanakon nasida. Asa dapot, asa jupang. Siat pangiduan nami tuho di bagasan haluaon keselamatan kesehatan ibana. Pasu-pasu masude ruas ni huriam HKBP Jalan Lurah dohot simpatisan na ulang tahun sadarion ulang tahun kelahiran dosa mingguon panjang umur di nasida Jalalam Marlas ni Roha ulang tahun pernikahan sadarion dosa mingguon lam berbahagia rumah tangga nasida dongani ma sude ruasmu simpatisan NN Vivi Riana Tresia Nova Hertauli Yanti Melli manang di dia pinasida le Tuhan sailam tabay dengan di basam di nasida tupahi ngolu ni NN week 2 week 5 Yuda Anrofa naposo ni huriami sailam dengganak ka ngolu nasida le Tuhan martabataba kalas ni roha pasu-pasu pung tamaro aruan nama jalo ulaun nabadia asa tuhi pas nama nami le Tuhan jala toktong di bagasan pos ni roha pasu-pasu punguan inahanna ali Tuhan di pabahen nasida sanggiat lamar tabba-tabba bengek ni roha nasida hatawon apul-apul pamasu-masu nasida dot akapino parnape tangi maho di akapangiduan nasida pasu-pasu janji iman di jalo huriam keluarga Elsa Mosir boru hasibuan keluarga O Simarmata boru sinaga sailam tabbay pasaria pasamota di nasida salam tabbali Tuhan las ni rohana tabbaguguna lau pasangapon guarmu jala martabba-tabba si bahanon nasida maradopon huriam lumobi di tonga-tonga ni pembangunan pasu-pasu nang
Ucapan syukur pembangunan Nyonya Simajuntak Opu Pratama ali Tuhan ho mapergugui hon nasida dihatuon nasida nama masu-masu mangaramoti mangaliok kabisuhot di sude pinopar na manang di dia pele Tuhan sailam tabay di nasida las ni roha samarlas ni roha nasida tujulan ni arod di bagasan gogo nasiako keluarga api Simajuntak boru habiahan tupahi ulaun nasida ro ngulu nasida pe jalalam tabayak kapasarian pasamota di nasida saluhuk na mahamion ali Tuhan di bagasan asin ni roham do dengan di basam mahami manomunomu ari na balgai hasasaor ni tot di porbadia gabe maringak ko di bagasan rohanami mangurupi mangapuli manuturi maddas-dasi hami martangiang mangido tuado pamuda badiai molo tungarong do pe Tuhan si pangido ni ruas ni huriamon naso diukaporo pe satu bason naso dilehokoro pe ali tua satu partikianon ali Tuhan pabenget rohana sida martangiang ai lehonon mudo diak katikina guru tulomoni roham marhite-hite huasom alani pasaut di nasida perkarejoan diak kayanak konami rokap nitod di pinopar nami hagabion di nasida do tabbani nang pinasami ali Tuhan diharoroni anak kon di tongani keluarga nasida asi maroham pasu-pasu homai di saluk na nasida pasu-pasu mahuriam lau patu pahonak kapelayanan sekolah minggu hari minggu bukan nami ma ramoti makayanak konmi Tuhan manatap bagas joromon laho marsaor marhite par minggu ni jala sai toktong tupahi portibion siap pandemi COVID-19 sia asalam melua hami hinorhon ni sori magoi gabe sonang bangsomon mamuji do pasangapon guarmu na badiai sonang nang hami laho marsaur di tonga-tonga ni bagas joromi nang di parsauras siganu paripe sai tatak makka na mabalu ramoti yakka nang lansia jala tupahi hahi pasod yakka na marsahit asalam tuhi pas na nasida le Tuhan ruas ni huriam di rumah sakit di bagas nasida pe jala saya leontir ni roha yakka nang matua asa toktong diingot-ingot dengan dibasam dot asin ni roham naung ni sehon mu dihami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin maredde mahitasian bukwede nomor 200 sonok lalu Tupahana dulagaku
tatang yakon mapiliata. Ale di bata manami na di banwa gijang hodo haruran selalu sileo na di gado na sa ulibasa na mauliutus. Pasat nami masyan na ni leon mito hami pilihan nami tuho. Sai jalo may gabiwap na ucus di jolom. Pasu-pasu majala ramoti asa uparasyak kami pilihanon. Pati bulok karajon mo dito nga tonga ni Uriam do di Portibion. Buhay marohan nami mariti todi masalamu tadahami gurang desileo leon mito hami. Salam kirgir hai madok mo lehat itu ho mariti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale ama nami na di banua gijang, sai pidarbadia magoarmu, sai ro maharajaonmu, sai saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matu hamis sadarion hanguluan siapari, se sama dosa nami, songon panesa nami di dosa di dongan namar dosa tu kami. Unang hami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago. Ai ho dona puna araja Di bagasad dame jalo hamu mapasu-pasu sian tuhatta di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasor hon madamena tutodim. Amin. Shalom. Diak kamanami na nami tong do pehot titara dot dana pensiun HKBP sianis nirohat tarok las nirohat. Selamat hari Minggu marita saluna.